GBKP Simalem enda, sekalian man turang senina, ku ja pe kita lawes ringan, labo terlupaken. Seketerem saja mana, ersada muji sada Dibata, Ia deban kalak jumpa, keleng kena kemana. E maka lawes gia kita, naniken taneh Karo Simalem, ula lupaken Tuhan Dibata, e me man cikepenka. Ula lupaken GBKP enda, amin pedalanta gia mbelang, labo pegade-gadenta sirang, nande bapa turang. GBKP Simalem enda, sekalian man turang senina, ku ja pe kita lawes ringan, labo terlupaken. Seketerem saja mana, ersada muji sada Dibata, Ia deban kalak jumpa, keleng kena kemana. E maka lawes gia kita, naniken taneh Karo Simalem, ula lupaken Tuhan Dibata, e me man cikepenka. Ula lupaken GBKP enda, amin pedalanta gia mbelang, labo pegade-gadenta sirang, nande bapa turang. Shalom ras mejuah-juah, isapa kami kam orang tua kekelengen kami, Saitun i ja pe kam ringan i bas paksa genduari enda. Erpengarapen kami kam orang tua kami dalam keadaan sehat, ras tetap bersukacita i bas kerina kegeluhenta. Jumpa ka kita i bas PA Saitunta i bas wari enda, jenda si mbabai kita PA Saitunta i bas wari enda, emkapken pendetata, Pendeta Mira Sinulingga. Ia merupakan pendeta khusus di bagian kategorial Permata. Jadi, sope lenga kita melakukan ataupun memulai PA Saitunta i bas paksa wari enda, mari kekelengen kami kerina orang tua kami Saitun, sipesikap dirita guna ngikuti PA enda. Banci sisikapken buku PA-ta, Alkitabta, bage pe persembahenta i bas wari enda. Sope lenga e, mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. O Bapa kami si ni Surga, si itandai kami arah AnakNdu Yesus Kristus, bujur ikataken kami man baNdu, Tuhan, i bas keleng ateNdu si tetap denga jadi gegeh kami seh bas paksa wari enda. Tuhan kami, Tuhan Yesus, ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan, labo erkiteken gegeh kami, Labo erkiteken kengasupen kami, kami ngasup ndalani wari-wari kami, terkhususna kekelengen kami, orang tua kami Saitun, ndalani kegeluhenna seh bas paksa wari enda. Kerina e erkiteken keleng ate Tuhan si nemani ia kerinana. Tuhan kami, Tuhan Yesus, jumpa ka kami i bas paksa wari enda, PA kami, PA Saitun, yang masih dilakukan secara virtual. E la ngurangi keriahen ukur, ipanjatken kami, Tuhan, puji syukur kami man bandu i bas kegeluhen kami. Maka Tuhan, enggo sikap kami kerinana anak-anakndu, enggo sikap orang tua kami Saitun, i bas muji ras mpermuliaken gelar Tuhan i bas wari enda. Bujur Tuhan Yesus, reh kami erkelangken AnakNdu Yesus Kristus. Amin. Orang tua kami Saitun, i ja pe kam ringan bas paksa genduari enda, mari sibuka kitab ende-endenta nomor 244 guna menaken PA Saitunta. Rusur min o Kesah Tuhan, bengket ku pusuhku e. Maka kata si nisuan turah ras erbuah pe. Kami bas Dibata nari, kepkeplah ukurku min, pasu-pasu pendahin, maka aku genduari ndaram kuah si tetap, alu ate si telap. Kam benana kegeluhen, si mahansa ukur terang. Kam si jadi persuruhen, la kerajanNdu enggo menang. Maka perpulungen kari tutus ngikut Yesus kap, janah Ia mpeserap i bas dosa doni nari. Jadi dungna me bage bagi kam badia pe. Terang badia ras penudu, malin kegeluhen e. Ajar kami maka mubur, kami arahkan kepe. La ersada ras Dibata, maka aku tutus e, rembak min ras Kristus pe. Seh me dungna lanai atan. Haleluya, la puji. Asa lalap doni. pendeta kami, mbabai pe ata. Ya. Mari dage man kerina orang tua kami, ras kita ertoto guna menaken pe ata, mari ertoto kita. Bapa i Surga, enggo ipuji sembah kami Kam Tuhan, enda jadi pengataken bujur kami, i bas lias keleng ate Tuhan, perkuah ateNdu si terus nemani kami. Ate kami ngerana-ngerana arah kataNdu si badia. E maka Kam Tuhan make kemahen Tuhan si lemahteh kai pe enda, lako banci inuriken kata Tuhan tangkas man kerina orang tua kami Saitun, janah terpuji termulia gelar Tuhan arah kataNdu enda. Sebab kami kerina enggo sikap guna begiken kata Tuhan, ngerana dage Kam Tuhan ku tengah-tengah kami. I bas gelar Yesus reh kami ngataken bujur ku Kam. Amin. Kekelengen i Tuhan, kerina orang tua kami Saitun, si jadi tema PA Saitunta sekalenda muat bagin i bas pelayanen. Mari sibuka Pustaka Si Badianta i bas kitab 2 Korinti 8 ayat 1 seh ayat 7. 2 Korinti 8 ayat 1 seh ayat 7, ogeken kami bagenda kata Tuhan. Mere alu melumbar. O senina-senina, ate kami gelah ietehndu kai si enggo ibahan Dibata arah lias ateNa nandangi perpulungen-perpulungen si i Makedoni enda. Perpulungen-perpulungen e enggo iuji alu mesangat alu kiniseran-kiniseran si nanamina. Tapi keriahenna si simpar dingen kemusilenna si la teralang e, la erbanca la ia mere alu melumbar, tempa-tempa ia bayak. Pang aku ngatakenca, maka perpulungen e enggo mere asa ngasupna, lebih nge pe asa ngasupna alu ukurna ersuruh. Alu meseksek ipindokenna man kami gelah ibereken kesempaten man bana guna ikut muat bagin i bas nampati kalak Kristen si i Judea. Labo terjeng si iarapken kami e saja, si pentingna e me, iendeskenna dirina man Tuhan, jenari alu peraten Dibata iendeskenna pe dirina man kami. Ngidah si e, e maka ipindo kami man Titus gelah ia mulihken ndahi kam, guna nerusken dahin keleng ate si enggo ibenakenna, e maka idungina. Kam sampur kap i bas kai pe, i bas kiniteken, i bas ngerana, i bas pemeteh, i bas ketutusen, i bas kai-kai pe, bage pe i bas keleng atendu nandangi kami, e maka sampur kalah min kam i bas dahin keleng ate enda pe. Mejuah-juah man banta kerina. Sekali nari mejuah-juah, terpuji gelar Tuhan. Kekelengen i Tuhan, i sada syair lagu, "Hidup ini adalah kesempatan." Ntah banci siendeken lebe me bage, "Hidup ini adalah kesempatan." Kerina kam Saitun mari siendeken. "Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah hidupku. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Temata muat bagin i bas pelayanen. Kekelengen i Tuhan, tugas anak Dibata yang punya hidup, yang sudah Tuhan berikan hidup, em ngelai Tuhan. Me amin ninta, tugas orang percaya, tugas anak-anak Dibata, tugas si enggo ngaloken perkuah ate Tuhan adalah melayani Tuhan. Kekelengen i Tuhan, siaminken kata Dibata arah syair lagu enda ndai. Hidup ini adalah kesempatan yang adalah untuk melayani Tuhan. Rasul Paulus pe ngajuk perpulungen i Korinti gelah muat bagin i bas ngelai Dibata. E maka sioge i bas kitab 2 Korintus. Gelah muat bagin i bas ngelai Dibata, e maka arah nehken kekelengen man jelma si nterem, ya. Nehken kekelengen man jelma si nterem. E maka keleng-kelengen ni Tuhan, Rasul Paulus ersaksi kerna perbahanen perpulungen Makedoni. Bagaimana keadaan jemaat Makedoni? Perpulungen Makedoni, amin pe lit i bas kiniseran, lit ia i bas kemusilen, tapi tetap perpulungen Makedoni e mere alu melumbar, ya. Bukan jadi satu alasan, bukan jadi satu kendala, ya. Hidup i bas kiniseran, i tengah-tengah kemusilen, tapi luar biasa perpulungen Makedoni. Dia bisa memberi dengan, ya, luar biasa, melumbar mere. Perpulungen Makedoni enggo mere asa ngasupna. Adi nina Rasul Paulus, lebih pe asa ngasupna. Sebab kai? Ia enggo mere alu ukurna ersuruh. Jadi sada hal si istimewa nen kami kekelengen ni Tuhan, alu meseksek ipindokenna gelah ibereken kesempaten man bana guna muat bagin i bas nampati kalak Kristen i Judea si perlu penampat i bas paksa e. Luar biasa. Alu meseksek pindokenna, gelah min aku banci muat bagin i bas melayani. Iya, adi kam dua adi kita, kam sekali nampati ningen, ya aku pe perlu man sampaten, ninta me bage. Tapi perpulungen e, alu meseksek ipindokenna, aku min sada. Harus aku satu. Karena aku adalah anak Tuhan yang sudah Tuhan anugerahi keselamatan, aku sada, meseksek. Gelah ibereken kesempaten man bana guna muat bagin i bas ngelai e, sada hal yang istimewa kap kami. Kekelengen ni Tuhan, harapen Paulus, gelah min perpulungen Korinti banci ngusih perbahanen mehuli si nibahan perpulungen Makedoni i bas ia melumbar mere. Ya, jadi enda sada artina kesaksin, jadi sada contoh ibahan Rasul Paulus uga perpulungen Makedoni e, harapen Paulus segelah min perpulungen Korinti banci ngusih perbahanen si mehuli si nibahan perpulungen Makedoni enda. Terlebih-lebih kekelengen ni Tuhan, perpulungen Korinti itu lebih-lebih lagi dari perpulungen Makedoni. Engkai makana kami lebih-lebih lagi? Sebab ia sampur i bas kai pe, ya. I bas kiniteken, i bas ngerana, i bas pemetehna, i bas ketutusenna, i bas kai-kai pe, bage pe i bas keleng ate nandangi serayan Tuhan. Enggo teruji. E maka i bas si e arus min seimbang nina Rasul Paulus, sampur ka lah min kam i bas dahin keleng ate man jelma si nterem. Itu harapan Paulus man perpulungen Korinti. Kekelengen ni Tuhan, perentah undang-undang si pentingna, si mbelinna, si jadi sura-sura bapanta, tangkas kal i bas Matius 22 ayat 37 seh 38, ya. Em undang-undang si pentingna, perentah si mbelinna, si jadi sura-sura bapanta. Bagaimana hubungan vertikal dan horizontal? Matius 22 ayat 37 seh 38. Kelengi Tuhan Dibatandu asa ukurndu, asa tendindu, dingen asa gegehndu lit. Kelengi Tuhan Dibatandu. Hubungan yang vertikal. Kelengilah temanndu manusia bagi kam engkelengi dirindu. Tanda kam erkeleng ate nandangi Tuhan Dibata si la idahndu, kelengi temanndu manusia bagi kam engkelengi dirindu. Ini satu perintah, undang-undang yang sangat-sangat penting, si mbelinna, si jadi sura-sura Bapa i tengah-tengah kita kegeluhenta kalak Kristen. E maka kekelengen ni Tuhan, pesan Kata Dibata si banci sidat i bas teksta sekali enda, tanda keleng ateta man Dibata si la idah e me kita nehken keleng ate man temanta si idah kita. Amin. Itu tandanya bahwa kita keleng ateta Dibata si la idah kita, nehken keleng ate nandangi temanta si idah kita. E maka nehken keleng ate, e me pengataken bujurta man Dibata. Itu bukan kita ngidoi Dibata lang. Itu bukan kita artinya menabung kebaikan, bukan. Itu tanda pengataken bujurta man Dibata. I bas kai si enggo iberekenNa, kesehatan, rezeki, terlebih keselamatan. E maka ngataken bujur kita. E maka banci sikataken orang yang tidak mau mengasihi itu orang yang tidak tahu mengucap syukur sama Tuhan. Kan gitu. Si la tehna ngataken bujur. Jadi pengataken bujurta man Tuhan, si enggo mereken keselamatan man banta, si enggo mereken kesehatan, rezeki, kita nehken keleng ate man kalak si deban. Kekelengen ni Tuhan, sieteh ras-ras maka lit telu tugas gereja. Ise gereja e kam ras aku. Tugas gereja, marturia, bersaksi. Koinonia, bersekutu, adi marturia bersaksi enda, i tengah-tengah kegeluhenta, amin pe kita enggo Saitun, i bas pengeranata, ya, perbahanenta, teridah kita anak-anak Dibata. La nggit kita ertina ngisakken kalak, ya bage, idah kalak tutus kita ertoto, idah kalak tutus kita ertina nehken keleng ate, kerina bersaksi, jadi kesaksin geluhta. Koinonia bersekutu, bagenda. Ikut kita erPA Saitun, bersekutu. Ikut kita erkebaktin Minggu, bersekutu. E maka tugas si peteluken diakonia melayani. Sue ras temata, muat bagin i bas pelayanen. Marturia, koinonia, diakonia, em kerina ibungkus jadi telu tugas kita, kam ras aku selaku gereja, kalak si nggeluh i tengah-tengah doni enda. E maka kekelengen Tuhan, tanda keleng ateta temanta, mungkin adi itulisken, adi turiken ning kami man bandu jumpa kita i bas paksa enda, banci tole melala iturikenndu. Apa itu tanda bahwa kita erkeleng ate nandangi temanta manusia? E maka i jenda ibuat kami piga-piga contoh. Tanda keleng ateta temanta, contohna sieteh temanta sakit, oke, sitatoken ia. Adi ngasup kita ndahisa, sidahi, sibaba ka luahta, baba ka luahta ntah baba ka rimo, baba ka, ia, kai gelarna enda, roti tawar tambah sele, bage, sibaba luahta, malem atena, i bas kerehenta, sitotoken ka ia, minter sehat ia, amin ninta. Em ia. Tanda keleng ateta, adi sieteh ka temanta sakit. Hal si deban, sieteh temanta monce-monce kinitekenna, perban lit masalahna. Bagaimana peran kita selaku kita anak-anak Tuhan? Sibagiken pingko-pingkona, sibere semangat, siajak ia ertoto. Malem atena. La kareh tupung lit masalahna, em perban engko, memang kin ia la meteh ajar ninta ka, salahmu nge ninta ka, sisalahken ka ia. Ola bage, tapi kai, sibagiken pingko-pingkona, sibere semangat, siajak ia ertoto. E pe tanda nehken keleng ate. Contoh si deban, sieteh temanta perlu penampat i bas hal keuangen, e pe asa ngasupta sibereken penampatta. Tersampat ia pujina gelar Dibata Bapa i Surga. Asa gegehta sibere, em ia. Em piga-piga hal banci contoh-contoh tanda kita keleng ateta temanta. Banci ka iturikenndu rumahndu nari, me bage, aku enggo bagenda kubahan, aku enggo bagenda kubahan, tanda keleng ateku temanku, tandana keleng ateku Dibata, nindu ka. E maka kekelengen Tuhan, sada hal akap kami, adi ikataken tema muat bagin i bas pelayanen, Saitun enda enggo tuhu-tuhu muat bagin i bas pelayanen, dalam hal Saitun itu jadi pendoa syafaat. Jadi pendoa syafaat. Makana masa pandemi enda pe Saitun la banci pulung terem-terem bagi semalna marenda, tapi Saitun tetap berdoa di rumah. Pendoa syafaat, totokenndu kerina anak-anak, totokenndu kerina kempu-kempu seh cicit kerina ente pe totokenndu. Saitun itu sudah muat bagin i bas pelayanan. E maka salut aku. Adi Permata suruhndu ertoto syafaat, 5 menit ngenca tutus denga atena. Tapi enggo 1 jam, enggo unduk-unduk ia. Tapi Saitun tidak. Kerina serser banci totokenna. Em ia, em luar biasana. Saitun sudah ambil bagian dalam pelayanan jadi pendoa syafaat. E maka apresiasi man Saitun enda. Te kami ngatakenca, muat bagin i bas pelayanan banyak hal yang bisa kita lakukan. Terlebih-lebih Saitun enggo jadi pendoa syafaat tengah-tengah kegeluhenta. Sehat-sehat kita kerina, semangat i bas nehken keleng ate Dibata si masu-masu. Amin. Mari ras kita ertoto. Isehken kami bujur man bandu Tuhan, kata Dibata si singkat, si sederhana banci ibagiken kami i bas paksa si sendah, i bas PA Saitun kami. Ajarindu kami, Bapa, pengajukndu kami, segelah kami terus muat bagin i tengah-tengah pelayanen dalam hal kecil sekalipun. Terlebih-lebih Tuhan, kataken kami bujur man bandu, i ja selama enda orang tua kami Saitun enggo tuhu-tuhu gejapken kami, ia muat bagin i bas pelayanen. Saitun enda orang tua kami enda enggo muat bagin jadi pendoa nandangi kami anak-anakna, nandangi kami kerina kempu-kempuna. E maka hal si e teruskenna i tengah-tengah kegeluhenna Bapa, malem atena. Terlebih-lebih Tuhan, iajukndu kami bas paksa enda sue ras konteks nas. Uga Rasul Paulus ngajarken perpulungen Korinti, gelah muat bagin i bas pelayanen bagi perpulungen Makedoni, melumbar ia mere. Amin pe lit i bas kesusahen, amin pe musil ia, tapi Bapa, tempa-tempa ia bayak, berekenna si terbaik guna Tuhan, i bas ia nehken kekelengen nandangi sapih-sapih ia manusia. Bujur Tuhan, kata Tuhan seh man kami, pengasupNdu kami ngelakukenca i tengah-tengah kegeluhen kami. I bas gelar Yesus Kristus reh kami, ngataken bujur ku Kam. Amin. Bujur ikataken kami man kam kekelengen kami, pandita kami, si enggo nehken renungen i bas PA Saitunta i bas paksa wari enda. Jadi, adi lit kam kekelengen kami, orang tua kami, si mungkin lit denga penungkunenndu kerna tema yang berkaitan tentang temata i bas wari enda, emkap muat bagin i bas pelayanen, banci ikomenndu i bas kolom komentar. Jadi banci kari ipeseh kami man panditata i bas paksa wari enda. Jadi pandita, nungkun ateku lebe, sebelum mungkin nanti ada pertanyaan dari orang tua kita yang di rumah. Temata emkap muat bagin i bas pelayanen. 2 Korintus 8 ayat 1 seh 7. Jadi di tengah usia kekelengenta Saitun yang tidak lagi muda, banyak sekali keterbatasan mereka, baik itu secara tenaga bahkan waktu. Karena waktu malam pun pasti sangat berpengaruh terhadap kesehatan mereka. Nah, nungkun ateku pendeta, dalam segi apa, dalam bidang apa, dalam hal apa Saitun ini bisa berkontribusi dalam pelayanan? Sebab bagi temata ndai muat bagin i bas pelayanan. Dalam hal apa Saitun ini bisa berkontribusi? Iya. Bujur. Jadi bagi kata kami ndai me bage, aku salut ngenen Saitun enda. Adi kapndu tan enda lipat dua bage, kundul kita, ntah erjimpuh, ntah bersila me bage, labo memandang usia. Udan las wari pe banci silakoken. Enda enggo lakoken kerina orang tua kita, Saitun. Ya, jadi contoh si baik nandangi kita si nguda enda. Kita maun-maun untuk melipat tangan berdoa, menyediakan waktu sebentar aja pun labo lit waktuta. Perban kai? Labo perban sibuk, tapi ya, enggo pura-pura sibuk bagilah, padahal lit nge waktu e, tapi Saitun sudah melakukan. Dia melipat tangan terus berdoa. Doa keda ser-ser kerina totokenna, anak-anak kempu, bahkan gereja, pertua diaken, tak aku kerina totokenna. E maka i bas hal enda, banci terpuji termulia gelar Tuhan, muat bagin i bas pelayanan Saitun enggo ngelakoken si e. Em ia. Apeka melumbar mere. Adi man mamak kita mindo sen jajan, banci lau berena. Benar, benar. Mari, mari, kempu, mari, mari. Nina mes, aku kapndu lit iting rumah, mari, mari, kempu, mari. Ya, nukur kai atendu. Melumbar kin ia, bagilah. Melumbar kin ia. Aku ngenca lit senku ya kempu ni, padahal enggo sen megara berena. Em ia, adi mindo ndai kita man bapakta, mamakta, ia. Tah kai deba si kataken si bage si bagah, lau berena. Tapi adi nini bulangta Saitun enda luar biasa. Ia enggo mere alu melumbar, totokenna kita, ia, pokokna muat bagin bas pelayanan Saitun sue ras konteks enda, kata persinget nari nge, la enggo melakokenna. Enda mungkin banci turiken kami, ya. Benar-benar, Pendeta. Jadi, erpengarapen kami, kam orang tua kami, Saitun, gedang kerina umurndu menjadi pendoa man kami, anak-anakndu, anak kempundu, i ja pe lagu langkah kami, kam tetap jadi pendoa kami. Me bage dage ninta, Pendeta. Jadi, i bas paksa genduari enda mungkin cukup jelas, cukup jelas kerna renungen PA-ta i bas wari enda, seh kita i bas bagian persembahen. Jadi, orang tua kami, kekelengen kami Saitun, banci iserahkenndu kari kolekteta enda, kolekte kekelengen kami, ku pengurus Saitun runggun. Jadi, bekerja sama runggun ras kerina keluarga, ras orang tua kami Saitun kerna persembahenta enda. La lit nari penungkunen. Sejauh enda kuidah ngerana hanya ngata-ngataken kata semangat, Pendeta. Iya. Ntah banci kita rendah sekali nari tekuka, hidup ini adalah kesempatan ndai, bage. Benar, benar, benar. Kita duet gitu. Iya, siajuk ka orang tuata Saitun guna rende rumah, bage. Benar. Iya, lit min ndai Nofrendo banci nge mis banna musikta, tapi labo dalih. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Rende kam kerina rumah nari. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Amin ninta. Luar biasa dampakna lagu enda man banta, Pendeta. Jadi, i bas nehken persembahenta, mari sipenangkih pujinta rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 343. Pasu-pasu bas Tuhan nari, gejapken kami tep-tep wari, bas paksa-paksa geluh kami, Kam tetap si kawali. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegohen kami, guna ndalani wari-wari, si rehna bas Kam Tuhan nari. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu, labo kapen enda metuhu, persembahen si mepemulu, ajarindu min kami gelah ngasup mere man Buaten lit kami, o Bapa, gejapken kami kam man guna, tanda ukur kami meriah, endesken kami bandu Bapa. Persembahen enda, o Bapa, desken bunga cole merina, persembahen ate bagelah akap Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu, labo kapen enda metunggu, persembahen si enggo pepulu, ajarindu min kami gelah tetap ngasup mere man Tuhan. Mari ras kita ertoto kerna persembahen ras sapatta, ertoto kita. Igejapken kami kal keleng ate Tuhan, i bas Kam Tuhan masu-masu pendahin usaha si enggo berekenNdu man kami. E maka Tuhan, tanda meriah ukur kami bas PA Saitun enda, orang tua kami Saitun mere persembahenna, erkelang-kelangken gerejaNdu. Kam dage si masu-masu persembahen enda, Bapa, lako enda berguna mendukung kerina program pelayanan belang-belang Saitun se-GBKP. Setading bas kami kerina pe Tuhan, Kam dage masu-masu, tambah-tambah terus rejeki, i bas Kam Tuhan masu-masu pendahin usaha si enggo berekenNdu man kami. Bapa i Surga, ersada ukur kami bas paksa enda. Totoken kami, Moderamen GBKP, arah Kabid Koinonia, i bas ngelakoken acara podcast Saitun enda. Kam dage si masu-masu, Koinonia Pusat, kerina kategorial si enggo muat bagin. Kam dage mereken kesehaten, Kam dage mereken semangat, semaka i bas tahun si reh, Bapa. I bas hal si bagenda rupana tetap banci lakuken kami, adina Saitun kami langa bo banci ia pulung bagi semalna i bas ia ngikuti PA tep-tep mingguna. Bapa i Surga, totoken kami pe kerina orang tua kami Saitun i tengah-tengah rumah paksa genduari, amin pe i japa pe ia lit i bas paksa enda. Pasu-pasundu kerina Saitun kami. Bereken terus kesehaten, Tuhan. Pasu-pasundu pendahinna, si lit pe ia genduari i rumah, enggo ia masa-masa pensiun, enggo ia menikmati hidup i tengah-tengah jabuna masing-masing. Terus bereken semangat, Bapa. Benar-benar ia mengisi kegeluhenna, Bapa, lako terus jadi pendoa, lako terus jadi nehken keleng ate nandangi sekelewetna bujur i bas si kerina, Bapa. Rikut pe tim IT Moderamen totoken kami, Bapa, segelah tetap semangat ia guna banci ndahiken dahin Tuhan enda terpuji termulia gelar Tuhan. Melala ate kami pindo kami man Tuhan, tapi tek kami si terbaik pasti berekenndu man kami kerina anak-anak Tuhan si tutus erkiniteken man Tuhan. Enda pemindon kami si la serta, Bapa, alemindu si la lepak kami. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ngataken bujur ku Kam. Mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, rehlah min kinirajanNdu. Seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bere kami nakan suari sendah enda, alemi salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami bas percuban, tapi kami bas si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Ya, juah-juah. Jadi, seh kita di penghujung PA-ta i bas wari enda. Jadi, erpengarapen kami tetap idukungndu channel kami enda, channel YouTube-ta enda. I-subscribe-ndu, i-like-ndu, ibagikenndu man kerina kekelengenta segelahna erteremna kita ngikuti PA Saitunta melalui program YouTube enda. Jadi kekelengen kami, i jenda harus dibutuhkan kerjasama yang baik antara BPMK, BPMR, bage pe keluarga kerina. Banci kita memfasilitasi orang tuata Saitun segelahna banci ngikuti secara virtual PA Saitunta si setiap hari Senin dilakukan melalui channel YouTube Moderamen GBKP. Enda me kami, anak-anakndu, kekelengenndu, si mbabai PA Saitunta i bas paksa wari enda, kami pamit undur diri. Kam kerina kekelengen kami Saitun tetap dalam keadaan sehat, mejuah-juah, ras tetap ngataken bujur. Salam sehat man bandu kerina orang tua kami Saitun.